cii, anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu. Nyian ne m tôô shighe ne sha u pasen ne kwagh sha imôngo u yan i tema ken Rom, shighe u 1962 to 1965 la. Nahan imôngo ne yô, i lu Pope wase John u sha 23 la, yan yila imôngo ne. Imôngo ne i lu imôngo i yila u bishop, u fada, kua ior mba fan kwagh u Bibilo, yan Pope wase yan yila imôngo ne. Imôngo ne i lu imôngo i hange hange, imôngo i zan zan hegen ka se tôô ser, ka imôngo i lu jindi kwagh u Kristu u se lu eren ne. Shi a lu se u fan kwagh u Aôndo, shin mcivir u Aôndo u se mba Katolik u se lu civir la, ka imôngo i yan i tema ne, u ôr kwagh sha mi nahan u fa mcivir u Aôndo u se lu civir. Shi hanma kwagh u se lu eren cii hegen ne, haa sha imôngo i yan i tema ken shighe u 1962 to 1965 ne. Se kpishi ka se fa akaa a yan er ve i yila imôngo la ga. Kpa me pase ne sha asiva asiva er yan i hii ve i yila imôngo la, shi kwagh yan za hemen ken imôngo la, shi kwagh u se lu eren zan zan hegen, shin akaa a se lu eren sha mi ga er i lan ha imôngo la, shin akaa a se lu eren sha mi er i lan ha imôngo la. Me za hemen lu ôron sha asiva asiva sha ci u wanger se yô. Imôngo i yan baba wase Pope yan yila ne i lu sha u una va a mcivir u Aôndo u se civir la a hemen, u van a mi hen shighe u mlu u tar i lu la. A ci u akaa a mlu u tar lu eren hen shighe u 1962 la, shin 1950, nahan lu yan ôr kwagh shon la, yan kaha kposo a kwagh u yan eren tseegh tseegh u mbaapostoli kua akaa la. Kpa yan u yila imôngo ne sha ci u nyi? Una va a akaa ne a hingir mlu u ior a eren fele fele, shin a lu u se ne hanma or nana lu a ian i civir Aôndo yô. Kpa er yan yôô imôngo i tema ne hen church i vesen i i yila er Basilica u Saint Paulo ken won u Rom la, ior kpishi yan kpiligh ve iyol, u cardinal kpa yan kpiligh ve iyol, u fada mba yan ve lu a lu hen ijiir la kpaa kpiligh ve iyol, a ci u yan vande ôron kwagh a kwagh u imôngo ne ga. Shi mbagenev yô, a lu henen er kwagh la a fatyô u eren ga. A ci u shighe la akaa kpishi yan lu zan hemen. Inyom i lu nôngon ityav kposo kposo, mbanzeyol lu ken tar kposo kposo. Nahan un la yilan meeting, la yilan imôngo i ior ken tar cica cii u lu civir Aôndo ve va imôngo ne yô, ior kpishi yan ve gba ahon a ishima er ku imôngo ne a fatyô u teman ga. Un hemban u nengen a mbamzeyol a kwagh u dedoo u imôngo la. Shi mbagenev yan lu henen er ka nyi a kaa nahan ve, Pope a yila meeting ne, shin a yila imôngo ne, a lan sha mi. A ci u nyi? Ve lu henen sha akaa a hii ve Pope a yila meeting ne yô. Kpa Pope wase kpaa, un iyol na kpa yan lu a gwa wan iyol jighilii, shin fa jighilii kwagh u un lu eren ga, kpa ka Jijingi u Aôndo yan lu hemen un yô, yila meeting ne. Kpa er yan Pope yila meeting ne yô, un lu a agenda u kishima u yan lu yila meeting ne a lu u hiden henen ken kwagh u Bibilo u kwaghaôndo wase ne, shi u henen er mbaapostoli yan mbu eren kwaghaôndo la, shi van a mi, va eren er se lu hegen hen iaven yase ne. Tôôn kwagh la va eren vough u yan ve eren la, er hen iaven yase ne nahan. Ka kwagh u yan u hiihii u Pope yan soo u eren je la. Shi kwagh ugen u yan soo u eren yô, ka u sôron mhemen u mbafada, mlu u mbafada kua shi mlu u ior mba zan a adua. A ci u ye lu inja ve u lu fada ngu sha azeng sha la, shi ka fada tseegh ve lu a iker u zan tartor ye. Imôngo i teman ne yen lu sha u sôron kwagh ne, sha ci u ior mba ve zan a za adua kpa ve lu a ci ken kwaghaôndo, shi mbi lu a kwagh u eren hen adua u ve lu ze la. Gayô, yan ior mba za adua yô, fada a lu eren adua, nahan a ver ishigh ken east, nahan a eren adua, a gema jime a na ior. Nahan ior di mbu ôron asa, ôron asa, ôron asa, shi fada a eren adua ken Latin. Kwagh ga ior mbu ungwan kwagh u fada a ôron kpaa la, shi mbu fa kwagh shon ga. Kpa kwagh ne ye lu meeting shin imôngo i yan i va kôr kwagh ne i gema. Sha ci u nyi? A eren kwagh ne ken ijwa i ior, sha ci u hanma or nana ungwa kwagh u lu zan hemen ken adua yô. Shi ka kwagh la hegen ken zwa Tiv kpa ka i er adua. Shi i ôr Bibilo kpaa, shi i er hanma kwagh ken zwa Tiv. Usakramentu man kpa ka se er ken zwa Tiv sha ci u nyi? Hanma or nana fa kwagh u lu zan hemen yô. Kpa shighe la yô, i er hanma kwagh ne lu ken zwa Latin. Wea za adua, kpa kwagh ga, u fa kwagh u lu ôron ga. Fada u nan hen Latin tseegh nan ôr akaa ne iyol i nan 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 zan zan, nan bee. Kwagh gen ga, a tese ne u lumun kwagh ne ken zwa Latin, kpa kwagh gen la fa tsembelee kwagh u a lu zan hemen ga. Kpa kwagh ne yan i lu mzough u shin imôngo i changing kwagh ne. Shi imôngo ne kpaa ka u yan u bugh ihunda i church mbagenev kpaa, mbi lu a ci ken mlu wase u Mbakatoliko ne. U bugh ihunda er se kpaa, se lam a ior mbagenev, ior mbagenev kpaa mba ônov mba Aôndo, ka se tseegh se ônov mba Aôndo ga. Imôngo ne bugh gbenda er se kpa duen nahan lamen a church mbagenev, shi nan church mbagenev kpa yan lamen a vese. U henen kwagh sha mlu u Bibilo, shi u henen kwagh sha mlu u Aôndo. Meeting ne kpa ka kwagh u yan i tema i lan sha mi kpaa je la. Imôngo ne kpa shi ya nenge sha kwagh u nan ne ka Jijingi a lu kwagh u her atô wase ye, ka un a na hanma kwagh u se Mbakatoliko se haa sha mi ye. So, Jijingi ne i lumun er ka Ter man Wan man Icighan Jijingi, ka ve ve lu hen atô iyol adua yase, man ka ve shi se haa ashe sha mi u umbur man shi ôron kwagh hanma shighe shin se tema yô. Ken atô u church yase shi yan ve lu lan sha kwagh u Bibilo, mkaanem ma Aôndo, man ve pase se mlu u Aôndo. Shi ka mkaanem ma Aôndo ka ve na se, se fa mlu u Aôndo shin kwagh u Aôndo a lu lamen a vese ye. Mbaapostoli yan ve pase se kwaghaôndo, ve gema kwaghaôndo ne ve na sha seva a seva nahan, a va nyôr hen shighe wase ne. Nahan ka se lu zuan a imo i ôron se akaa a Aôndo. Kpa imo ne ka i lu Jijingi u Aôndo je, ka a lu ken a vese. A pasen se akaa ne vough vough ye. Shi akaa ka a za se iyol la kpaa, ka i lu Jijingi u Aôndo ka a pasen se mlu u se zuan a jighjigh u nan hen Aôndo, shin se lu ken ijunge, shin se lu ken msaan iyol kpaa yô. So, yan me kaa er, Bibilo ka mkaanem ma Aôndo ma ve lu uma, shi ka kwagh u se tôô hen mbaapostoli zan zan se va nyôr mi hen shighe wase u se lu hegen ne yô. Shi ve kaa er, Bibilo ka ken mkaanem ma Aôndo, ka ve na se vesen ken jijingi kpaa ye, shi ka ve lu mkaanem ma uma hen atô wase ye. Hen imôngo i teman ne je yan ve kaa er Bibilo ka i lu kwagh u hange hange, shi i lu kwagh u her atô u Mbakristu, u van a msughshima shi u tesen se mzehemen u kwaghaôndo shin mcivir u Aôndo kpaa yô. Shi yan me nenge sha kwagh u se fan kwagh u church a lu yô, ka nyi kwagh i lu iyol adua? Ve kaa iyol adua ka ior i Aôndo, ka we man mo, se cica cii se lu iyol adua ye. Er i lu baptism je, u hingir gundu môm a iyol adua, u hingir or u nan jighjigh. Man baptisma se er ne kpa ka kwagh u er baptisma je kpa fatyô u koon baptisma la kera. Shin ka kwagh u iyange i môm u va we kaa wer i kohol batisema la kera ga, sha ci u nyi? U hinde gungumon a iyol a zua. Nahan er fada, kua u sister, kua u bishop, kua u seminarian, kua hanma u a lu ken church cii, i hinde gungumon, i hingir iyol i Aôndo, iyol i Kristu. Kwagh ugen u yange ve lan sha kwagh u iyol i adua ve kaa er, Pope kena lu u vesen u nengen sha iyol i adua i Katoliko ne sha tar won cii ye. Kpa u bishop kpaa mba nengen sha iyol i adua a u diocese ve kposo kposo. Ve kpaa mba dondon Yesu, ka Pope tseegh la lu dondon Yesu ga. I ka i yila er vicar u Yesu la, u bishop kpaa mba vicar u Yesu. Sha ci u nyi? Pope kpa ka bishop. Pope ngu a cathedral na hen Rome heen kpaa. Er u bishop mbagenev kposo kposo ve lu a u cathedral ve nahan. Un kpaa ka bishop, kpa ngu a iti shi ityom i i nengen sha tar, iyol i adua i Katoliko cica cii. Shi hen imongo i teman ne shi yange ve lan sha kwagh u ior mba zan a adua. Shin se mba zan a za adua mban kpaa se mba a ijindi, se mba a kwagh u eren ken church. Ka sha u ôron sha tseegh ga, shin eren mbamsen tseegh ga, se kpaa se mba a gundu. Sha batisema u se je, se hingir gundu môm a mbafada, mba bishop kua pope sha ci u ka batisema môm ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi yange i er se batisema. Se hingir gundu môm. Nahan se kpaa se mba a ci ken kwagh u Aôndo, shi se mba a ityom i eren ken church kpaa, ka u fada tseegh ga. Shi yange ve lan sha kwagh u eren mbaadua. Icenge akaa a u eren mbaadua, shin m vande ôron ne, er yange fada a na ishigh ken East nahan, a gema jime a na ior nahan, i va cenje kwagh ne, yange ve nôngo u ôron kwagh sha kwagh la kpaa. Er yange i gema kwagh la i kaa er u fada ve gema icigh ve na ior mba zan a adua, sha ci u nyi? Ior kpa mba a lu a ci, shi ve kar mba lu eren kwagh la gbar gbar, mba a lu a kwagh u eren ken adua. Ka kwagh la i va gema kwagh la, fada a ôr kwagh, shi ior kpa shi ve lumun. Ior kpa shi ve lu nengen a bredi man wain u i kera lu u fada gema jime na ve, lu eren kwagh la tseegh ga. Er yange fada gema jime a na ior yô, kwagh ne yange taver kpishi sha ci u nyi? Ior kpishi yange ve fa kwagh u zan hemen ga. Nahan kwagh shon taver kpishi. Kpa yange pope kaa er, imôngo i teman ne i gema kwagh ne nahan, hanmô u nan nenge, shi hanmô u nan lumun nahan, sha ci u nyi? Hanmô u nan lu a ci, hanmô u nan lu eren kwagh cii yô, za adua yô. Ka imôngo i shon je yange ve kaa er, bredi kua shi wain u fada ka a er msen vea gema iyol man awambe a Yesu la, ka a kwagh u sôn sôn, kwagh u ôron atô u se mba Katoliko yô. Ka una lu jindi kwagh kpôr kpôr u a kasa za adua kpa a lu ye. Shi ka una lu jindi kwagh kpôr kpôr u u lun u Katoliko kpaa ye. Iyol i Yesu kua awambe na kasa ngohol ne, ka a na se agee u zan hemen u eren kwaghaôndo shin u lun saa saa er Orkristu kpaa ye. Er shin m vande ôron kwagh u lamen a Mbakristu mbagenev kpaa, shi yange ve lan sha kwagh la, ve kaa er, ve venda a venda church mbagenev kpaa ga, shin ayol a adua agenev ga, kpa hanma kwagh u ayol a adua la a eren cii a, a tôô mise, or a dua a mise ken iyol adua i fada, ve tôô ve due ve eren ken ajiir a ve ye. Shi tahav cii ka hen iyol adua u fada ve lu duen a mi ye, sha ci u nyi? Iyol adua u fada ka Yesu iyol na a hie shi a na tahav mbu iyol adua u fada ye. Nahan church mba ve lu kposo kposo mban cii yô, ve due a due a ci ken iyol adua u fada, ve lu eren akaa la ye. Nahan ve due a ci ken iyol i fada, ve lu eren akaa ne yô, tahav mbu ve due hen iyol i adua u fada la, mbu a ve, nahan mba eren akaa la yô. Nahan se fatyô u kaan ser, mba a jindi môm a vese ga, kpa se lumun ve. Ken nahan ayol a adua agenev kua er batisema ker yô, wea van ken iyol i Katoliko i fada ne yô, ve ngohol we sha ci u nyi? We ngu jindi môm a vese, batisema i er u la, i lu ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi. Nahan yam ve za hemen u wan icoci i Katoliko cii kwagh er, ve nôngo tsung sha u kohol ior, shi u nôngon u zuan a ve, kpa u van a mpaa ga. Er se tar Tiv nahan, se mba a coci mba ortesen, u nôngon u lamen a mbaortesen, u lamen a mbaakure a ve, lamen a ior mban vough vough doo doo, a ci u nyi? Ve ka ka Aôndo ve civir ye. Shin imôngo ne kpaa shi yam u nôngo u nengen sha kwagh u ayol a dua a agen a u eren, shin vande u eren ne nahan. Akaa a agen a ve eren a dedoo la, se se wuese ve sha mi, se se nenge, se ka kwagh u dedoo. Mbagenev ka ve due pasen kwaghaôndo, u eren Bibilo u pasen kwaghaôndo, ve na ior akaa a yan, ve eren akaa la, ka ityom i dedoo, ka ityom i se Mbakristu mba faden kpa ka se eren je ne. Kwagh ugen u yam ve lan sha imôngo ne yô, lu u eren kwaghaôndo gbar gbar. Hanma or nan lu a shin ishima wan u eren kwaghaôndo u nan soo la. Kpa kwaghaôndo u una na orumace, una lu orumace, shi kwaghaôndo una na er orumace una er a orumace dang dang ga, shin kwaghaôndo u una la nyôr u eren kôron orumace wuan sha ci u una zua a inyaregh, ngun ne yam ve venda akaa la vough vough vough. Kpa se se lu a shin ishima wan u eren kwaghaôndo, una na se mzehemen u lun a jijingi môm a Aôndo, shi u wasen se er kper ken hemen ase yen tartor. Kpa kwaghaôndo u hegen ka se eren u la ma ior awambe, shin la kôr ior wua, shin kwaghaôndo u nyar la, ka kwaghaôndo u yam ve venda. Ngun ne yô, ka kwagh u sha mi ga. Shi or môm a de tugh or ken ityô u nan la er kwaghaôndo u nan soo ga. Shi kwagh ugen u yam ve lan hen imôngo ne yô, lu iyol adua kua shi sha won, eren kwagh imôngo a sha tar, ma ve zan adua shi ma ve zan adua ga, shin mlu u tar cii, yam ve lan sha kwagh ne. Yam ve war je se mba shin tar, shi mlu kwase cii se mba ior mba shin tar, shi se se fa kwagh la. Kpa shin tar ne ka se lu a mbamzayol kpishi, mba zan adua shin mba zan adua ga kpaa, se nôngo u kohol ve, nahan eren kwagh imôngo sha ci u zan hemen. Shi cii kpaa nôngo u wasen ior shin tar, ka mba zan adua tseegh ga. Mba zan adua kpa shi mba nôngo u nan icivir hen gomnenti shin ior mba taver kpaa. Anmgbianev av mba doon mo ishima, or me kure lian yan ne a ven yô, me saa saa akaa a m ôr ngôgenan la jighjigh, er yan i lan shi i kure yô. Man u hiihii yô, yan ve kure er Baba wase Pope kaa ka una lu nengen sha coci Katoliko cii ye, shi u eren kwagh ne a ubishop, shi ubishop mban ne mba idyondon i Yesu sha udiocese ve. Shi ugen ye lu u eren tom kwagh môm a ufada kua shi ior mba zan a adua. Nahan ve kaa er ufada kua ubishop kua ior cii se er batisema kwagh môm, shi se mba gungur môm, nahan or môm nan hemba or môm ga hen ishigh ki Aôndo. Nahan ior mba zan a adua kpaa mba a ci, shi mba a kwagh u eren ken church. Sha ci se mba a tom môm, a lu ior mba zan a adua ve lu her la ga yô, ufada kpaa vea fatyô u lun ga, ci u a fatyô u eren adua iyol ve ga. Ufada ka ve er adua sha ci u ior, hanma or yô, nan ngu a ci u nan u eren ken adua. Sha kwagh u church yase zuan a church mbagenev, ka er ka kwagh u hange hange shi ka kwagh u gbo u se er, ka se nôngo u zuan a church mbagenev, u van nôngo u henen kwagh sha ci u lu Aôndo, shi u wasen se sha ci u kper ken hemen yô, se fatyô u zuan a dyako i tartor yô. Nahan ker uya ase cii se se nôngo u tesen dooshima a anmgbianev asev mbagenev mba ve lu ken church mbagenev mbala kpaa. Se tesen mpaa ga, kpa nôngo u henen kwagh imôngo sha mlu u Aôndo a vese. Se yam a nôngo u gema akaa a yan eren adua, ufada gema a jime nan ior, ufada eren adua ken Latin, kua ka nan er gema akaa la, ve kaa er U bishop lu za u la guma shin ityakeda i eren adua la ken ijuaior, sha ci u a eren adua, a ôr indi Bibilo, nahan hanmô nan ungwan mkaanem ma Aôndo, nan fa kwagh lu zan hemen yô. Anmgbianev av, ka akaa a yange a er ken zege meeting yase i yilan er Vatican II. Shi ka kwagh shum hegen zan zan ken tar wee icoci i Katoliko i nôngon u eren u dondon sha ilyam i i lan hen shighe u imôngo i yange ve tema la yô.